Fhumula a thi nga ambi tshithu ngauri zwi bva ha iwe. Ṱusa ṱhamu yau kha nṋe ngauri ndi vho ṋoka nga u rwiwa nga tshanḓa tshau. Arali iwe wa lifhedza muthu zwivhi zwawe, hone vhugala hawe vhu tshinyala vhunga ha tshisusu. Yawee, muthu ndi mini phanḓa hau? Ya u fhedzisela, Phisalema 39, 12 u swika 13. Ipfa thabelo yanga, Yehova, thetshelesa tshililo tshanga, u songo mphumulela nḓodzi dzanga. Mahaseni, Vho Khorombi Samson vho bebwa nga 1938 nga ṅwedzi wa vhu-7 nga dzi 10, vha ri sia nga 2008 nga ṅwedzi wa vhu-10 nga dzi 8, vha vhulungwa nga 2008 nga dzi nga ṅwedzi wa vhu-10 nga dzi 18. Vha awele nga mulalo. Ri dzulela u vha elelwa misi yoṱhe. Ri ri a vha funa nga mufumakadzi, vhana na vhaḓuhulu.